إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله أرسله الله تعالى رحمة للعالمين فشرح به الصدور وأنار به العقول وفتح به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا صلوات الله وسلامه على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بحسن السيرة إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. عباد الله، أوصيكم ونفسي الخاطئة بتقوى الله عز وجل، فهي وصية الله تعالى للأولين وللآخرين، ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. راقبوا الله عز وجل، فما راقبه عبد إلا أفلح وفاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. معلمة لا كتوحيدكم ملا سواتي من باروك كيانو ميتاني كاتلالو عليه الصلاة والسلام kala kirebonde ala sawati kajia kapopalele masakire misale alele ni pato yaka alele ni demeni nyini yaka islama kaka ko ke abeka kake ale ala kirimbisalenya la sharika la plana sala kaponyo tala kangorosi fanante ale alala wala tawhiduk makane mo wasriya makana dila kamonye na mayaka kaba kasakoka kaba kala wuri akoka ke amalona kala dia kamani alula wuri kalima akoka ala waleke ka salatu kisi salamun nama kawdi celama sallallahu alaihi wasallam ala na celami lola moni aluma kwe na mo blasi ya bebe koka celaka je alaihi salatu wassalam inna ma bu'ithtu li utammima makarim al akhlaq kuwaye na pale nani kwa nani ne kwe na kaju nyumamulo weka ye kaulu dafa jokoromulo weka ye no e na kana o jokoromu kere kamone alubia siyako kasi amitreni kamone alubia tauhidu siyako ka jahiliyate watimina jokorone tiwe wara arabu uche makatimi adam ko ka wo jokoronta siya adite mindele adilete doromine wojo kuronta si adite mindele adilete wiyafol wojo kuran si adite mindele alelete flanga foyale anason su bedi wojo kuran si awate mindele adilete sunyelile adilete bengalile hama ko soaba muluna kumala wati wokoka termanke wati wotinyende katimi ato nanya fola ako wakunna naishu fi jahiliyatin jahla qalu te dibi lelo dibi mi fini katimi adan ko ka jokoromulo te ala kaw madanda kata se ki de nyena mato ka gusin ka abla ko no kata se woma kaw jokorum madan kata se milema wa kana al qawiyyu minna ya'kulu ad-da'if ko fanga ti we ka mina wote be fanga do ko ka o kala ko fanga mawu ko ulute fanga do udu nale ko alute jokoro yamino celana nya ko jokorum letewe arabu to ni oburu nyalema hama ko ala kadinya anye ka celala wi alayhi salatu wassalam kawke hinande ya fene kale celana annani jokorum lu dukuro ko ka ko annani ko kawule kere kama so ni jo nyuma ka sawati dukuro ko ka mu ya nyene maya aketo kenyalema midiani alanya celala alayhi salatu wassalam akafanga soro jokoro ya kerelo akafanga soro ka flanga fo ya kere flanga fo ya miti wala jenzin arabu ya du kono akaw flanga fo ya ukere ka tawhidula sawati jomulute ka bala minino akakere ke kaw jo susute no ka abbe ci ka boyno ka tawhidu sawati du kuro koka bingali mulute yeno sunyeli mulute yeno wiya fo mulute yeno haramu ko mulute yeno akaw ko kere hama ko kaw ko fanani bo mo ni nyowo ce wala ko sonni kama fene abubakar tawati lo ana sedna umar le tala ko mbile ke qadile madina kono
qadi min dale ni doni do ka fo nyongo lomina je kete kumala wulu mo fla wote ko wala ile umaru le sena umaru aka wati ke e qadi ya wala kwalele kitila mo ni nyon wote kato sini yeno kasanke kaba kasanke doni do te fola nyongo doni do te biala nyona mo flatti sila ale senna umaru ma kafo ko fake sana kala nata to nyoli madu doni do woche wati jamu be kono senna umaru je kaniki ko se abubakar ma akwanya ko nani ko ne minyin na ife afini min hada al-amr kuilo ja kwinangela kititela mineni mo ni nyon woche yo ko la wi ka bongo ka kabe mindema wala hajata li fi qaumin mu'minin mo muluni ile ko nele ke kititela ani nyon woche ko muluni ko awe timi woni boko ka mo muluni limani yawe alobo tawhidu we alobo arafa kullu wahidin ma alayhi min haqqin falam yuqassir fi adaihi akiringiri na be walon hakke mi alema prosele kata abade maslama nyoma awe wolon falam yuqassir fi adaihi atila desela hake wodilo akallon kafa akaka kamike abade kiringiri nanya akawolon anabade unwuche hakewe akawolon afana ni wo matangala afana ni siani kafa ko bia abade dila ndena kuma kwefo kwale na abade loni kotila kwa kumala kaben ko tonyoli na duna ani nyonwoche falala ko momulu ni kwa wetimi woni boka wona minda jala moni alula kafo ko tila alayhi salatu wassalam annani kwena ko mila sawati alala ko na genyala ala sawati lole ala na minda ka tilani alayhi salatu wassalam ana fenela jila tilama ko na wetimi kabe biya fe honkono ko na nato kabe biya fe honkono ko na bese ka moni iti woche ala dan ala batoloba tawhiduloba kawo beja ila yeno ko fenani nadde fosi ini iti woche ala kawo be fenani jia ila wo fe on kono nata nikala alquranul karim nata nikala qur'ana bale kaba fenani ini i adama de nyo woche wese la nyala nyanya ma kawo be fenani jia ila ko ana wo fenani kono ko fenani nake defole ini ibade ma woche tabbe fenani jia ila o ko ana ke bisawo kono wole ko son qur'ana nakala hablullahil matin akeni ala jurumi fasayani katimi adan koka man tamassaka bihi elemu yiburu kala qur'ana la hodiya ila siratin mustaqim yallon ko sikawo bulo few kuetre kabia siya koka siami ni lokuru talo moni alu wo qur'ana nyini siya la kokani kala dia kamo hakili fu ala wala ke me ko kamile dia moni alula karangela una ko mala do nyuma koka aka dia mola la tahsabanna al-ilma yanfa'u wahdahu ma lam yutawaj rabbuhu bi khalaqi fa idha ruzqta khaliqatan mahmudatan faqad istafaka muqassimul arzaqi فالناس هذا حظه مال وذاك علم وذاك مكارم الأخلاق وإنما الأمم الأخلاق ما بقيت فإنهم ذهبت أخلاقهم ذهبوا وكم من الجامون ألولا ومومولو جاكو موجو كونوبه وكنا كموني ألونينا كفو كويكونا ندرسلا كاليكونو كتا ترجو نيوماتيلا كويكيني يانينا ميالو wala iwe genye yaki amalo kolla ku maganye babene wakana kinyana hali ka dunyello ni beke ka fembe durusi ikuno kala ikuno few sikate wolo menni amala dunyuma koka a ku yalo ku mabe isema bade dunyuma ko moka ka kawle seke katimi karanzo susu abe lola ko flale koka ajona mindele at-tarbiya ka dunyuma biya moma afia na utu wole keto at-ta'lim wole keto karani ko flawe wowe la kafona ile mumo sono ku yallon faqad istafaka muqassimul arzaqi a ko masami to ko ala ko wile soazide fo moni alu dien mo jo nyuma ko wole seke depuis fo mo dini ya wati mo ko ka mo nyene ma yabeke jo nyuma ko ka ni kamoyi kafo ko alena kela
lon la bale me kwa we fola kwa we kuma joromi be kala kana fe fola ko wiya banzane a ko be lo bola ila halakata tere ka foko ko yana drusina do halakata tere ko hadisa u drusina do me fe wulu la jini ko ke monye hadiyan kake mo kana ngene kata ko dilema we mindele wole jo nyumale kallo ida masala wole jo nyumale kallo I adama de nyowula nila karan kala kuro ya utu kabo jo nyumauma iwe fo benzema ko de kala de ta famu ya ko nyuma di moma ala woleke jo nyuma ko mini mo wole ji ala nyona wati be agbanza we kala aya lo ja femfe nata ke nyon to nyokole ay mata wala ile ko na mi makakaran ko na wo kunye ko wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma ko son chamanda so muso manda kwa yo fla brote ala kata terefenani ele mi wo ko na wo makakaran suni tere e dunyo di wa sami ala la ina ka do manda woma wala ile o kata aluma ido ta sunye yallon ka foko ko na ikila kata jo nyuma mima bimabia o jo nyuma koka amo moloja mo jo nyuma ko seke kara untu wese o dalo me ibana ala kuma kantana watimi a tere alla ni jo nyuma koka kilana ni ka ko mi seke wole ko so mona Aisha nyininga mingala kabo ko tila jo fo monya ba tila ya ko tedi mo fe kamo ja tila ma alayhi salatu wassalam Aisha ko di anya mina nyininga likala ko nyango ku na karana ko ko kana khuluquhul qur'ana ko jogu yatite tilala iwe fu na dala kala ni ocho jo kurumulu yeno ni qur'ana na fala ko mo matala ko tilata matala wo jo kurum belela jo nyumamulu yeno ni ala ko mo ake katale ala maba mo gbanza wo chelo ba ku yallon ko tilate jo nyumamulu ko ka ko ulewe wo foto moni alunya di samolo kabo ko moka ka kamo ja masa chelami male salatu wassalam ko nani ko kajo jumale la sawati du ko koka iwe ka dini yalo watimi yalo ko jujuma ko tawati lewe yalo kafo ika kamo jujuma wulu ko kale ka wiwo jujuma wulu le ani ya 40 nyomve ika ke mole awe jamba badet be ke karano me joko iwe sela o bondala itaye jonyu matala kala dia kamota ma ala waleke kala dia kamota ma ala waleke afoni wole ma kule mumo kuna la ki haliye ke jonyu mawlo ku yalo ko masami fe ulo tarala ala la ko wita ni bunye nyota mone alu ko mima ko molo kabo ko mambo kasalelelo femul masrunya ni ala la katimi adan ko ka hama fo ana akela ale ala ya tilaya kawo duti ya takala alo ile wilo jala ka ala kuma kanlon idi wulu biya classique yana direct wal mahiru bil qur'ani ma'a safarati al kiram al barara ile mina ala kuma kanlona kilo jama kallon allo nyama kuila ko we wara adama de ngoma ile ni je wo chewtu malaka baba mulu ye ni kwana sewaye aburu suni tere malaka baba mulu ye ni kwana ya ko kefa ni ala kuila ko we wara adama de ngoma kuela o malaka baba uko ka ini ule place ki na wutu halikuwa na gbe ni mu'mima ko kafo wonye kwa ka décourager ko to ma watibe kama soro ko mi we bana da miala ale tono la bun katimi wallazi yaqra'u alquran wa huwa alayhi shaqun ويتتعتع فيه وهو عليه شاق له أجران هل مومي كو انا كرانا aleta hakima se do talo ama kakara wati dula da mana la do sela kasi ya momi drusi alete sela wosu drusi la agbiya na makatima danko ka me ko gbiya mino ko kila décourager de ku yallon fenani kule sara fila sorola i troya susu kala afeniwe ko sara ko we talaka di ima ya troya susu iwafa ya harfu difo gbiya ima iwe fendi drusi iwe sela nya ko yalo ima se katima danko ka i troya bulu kala ko na afeni ocho ku yallon ko sara fia ko we dila ima ala na ofa veri ka je unye alumulu sinini kaba kafa veri dike anye wa bon katima danko ka
kulewe ku ana durusila ku yallon ko kiyama lona e place bendo mindema ina ku ana durusila jate minani ocho ko place lo trawe kala ku ta place bendo o jatelema ala na wofa veru ka jenye wala kani alu ku ana karan la wule minde ko belo tinyala na kata tere ka fo kule ku ana karan la i femi maka karan ko jotilo ni ka ku ana ko ni jo kurun ya kawla ta nyombe yallon ka fo ku ya ku ana karan ku tina to no sorola kala dinya ka mota ma ala wala ke bare basumi ni ayama kite ya mu obela kana kani mafa jorodilo ele nande foi kama foi ti la bola yallu kono mafo ala kuma kan ku ile na kana wole karan ko wole sawati ile fe yallon ku kamu molon dunya kono ini nya bo fe ku place ya bon katime obe koka ini nya bo jamana masamulu fe ko kafunya ko alu place ya bo katime ulu beka khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu mu'mina qur'ana allo ni nyinina ko la fisia mu obele halama minisi ya soro dunya kono me mu'mina minisi ya soro la kama sa ya soro kwa fisia o mu obele ale ala fe kama so mwanya na maamino ni inna ma hiya ayyamun mahduda ale lunglele lomule ya manjaw ikede fitine kala yayeti bale nyene mawe sadana men nyene maya gbele ala bro wala to ko hayatun abadiyya wala nyene mayale wala danne kafu weka yeno ibu yene wuto wonyene mayale kono ni kakuna dia ya kuna dia ya femfe ni na muoni makasa itafe na chema dunya kono yano ni ewe na furo basorola songo hami we biya ila ewe na furo basorola jala sai toto na furo mino kadia boba wo hami wila ewe na furo basorola ini mo muluko kema aye ke motere nele kale na furo la kanamba wo hami we na ila ile jedo te lo minaw egede muluto la iko jala sa akete ko mila kanana ala kana nyama yo ile ta ala kana nyami ko ka wo be hami dila meni ka benze masoroki amalona we benze malele la tashubu hashaiba ko foi nyamin dalo inasi an ko ko nya dunya kono o foi te no ka fala mikiti empêcher la wolo wo ka soro se asumi fe katimi sia be ko ka sia mitere ni katimi sia be ko ka mone alu wo sia le ko kani wole ka ala kuma kan ka wo karan kilo jawoma ni le ka wala jo nyuma ko ka wutu yallo tila na fo mo ulma kwa masurunya ni ale tilala kiamalona ko we jenewle ko ahasinukum akhlaqa kwa belo mulu jo chinya ni katimi beko ka ko ule masurunya ni ale tilala kiamalo katimi mo beko ka ni le ka kwa na lo nike kawta kawla jo nyuma ko ka ya lon ku lele masurunya ni tilala kiamalona katimi dani fembeka mona alu wosi ale ko kan kala dia ka famil ko nyuma di moma ala walake aqulu qawli hadha واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونصلي ونسلم على رسول الهدى وعلى اله وصحبه اجمعين hali bene mo kuma buila mine koka ko na karala aka ka jo nyuma muluta kama so mine fe ala na faveur ni ka ko na karala nye ama wo keda ni fingirenya ni kama fe tila alayhi salatu wassalam ana kuma di fa hadisa kono ako ko sab'atun yudhilluhumullahu ta'ala fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu kumuru blake to eno kiamalona kala be wulu masunye ala kawla si ala rasi luen koro lona luente soro lomina mafale ala luen o kembisa wakato lomine terewe gba adama denula awe surunye ala do yeno foite ani terewote mafo brosimiki mo beni ya bare kenyale do yeno wuli ya taraji be da agberengula do tabe na fo asurulo do tabe na fa sisila do be ka ay tunu ata taraji koro kabe mindema muna ala soso sumulu ka dunya kono aya ko kete lo bena kabe o jatelema ko belo tarani kabe
ya ala bato su wala ya ala soso su ko be jati sini kabe wolema wotoro ya lomba degbe wala gurupu mu me mafeto ala bro kamu rumbla soaze wulu chema kawulu sembo ata te trakulo ata te trebokulo kawulu bojama chema kata wula si lara si luenkro ko wulu ya mafaison do nya gbani konde bola watimi alu sini hama fori wa yadina fala kwa sini tahta dhilli al-arshi wa hum yatahaddathuna aminun au kama qala kugedai na ko mu sini lara si luenko wolona aye balula ajusula teni ajusula jini atisiana kunye kaka yo afyo tekiyama kaka yo konde bofyo tilo jo nyuma mulu foni ni wakafo kunna kasoro molo yo amafela kakuyana durusila uya kola winya mafe aile ala fuminoni eketaye na woko masuyani ala katimi muosia mwambaka ana juna ka minele ako ko shabun nasha'a fi ibadatillah demisemi na mola ala batolo mo ko ana durusila mulu li ala mafeba imili imo to ufana li ala mafe kamo ala batolo jalasa anyadi yeno miti nyani kase ata nyamino siefela lolu yabe kala misi kono siefela lolu fana ni iku ana karana iku ana kolobo kala wati mulu fana ntisi wati le ko wulu fana ni tani ilebro kisi kala kuma kan durusi wulu kono kaba fana ni kawati gbe uta ate si wati le ala kuma kan mi durusi ni bi ka kolobo ke kono yanyene maya amu mebbe lo ben ala kole ko demisemi moto nyasuo koka ko kiamalona tire kagba nyanya makulu tatalo ala kete wulu sembola tire ko toroya ni fembelole ay mi mayano ni ko toroya dane buwe kala diyan kamo biya grupulo ala woleke abani wo fola minge ana fola fenani huwa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid doyeno amoni ala batulo ko doyeno ajuso ko rubani misila ni kakwa na durusila umafe ka ali ala mafe ikitayena alu ya ko be gununi ala misile la ko yana mi karana mini karana misile ko wo ko mulu ni we ku yallo ko wulu we la nyongo ka kiamalona ko kete ileta ni do ya le kiamatoro yalo wala jala mola ka fa alala jamo sia bebele koka wa mine keta tulama jo nyuma mulu folani ko kilo jaka o jo nyuma uleta ala dia kawo jo nyuma ka abare no ya monya ala woleke moni alu ya lon ala na ko ka wajibile moma iwaye na aka wajibile sa weke sabule ka jo nyuma la ima eke sabule ki mata jo corona akuma ni siye ko ka joro mino ako ko inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar kule mi weka siye kala kenya bebe ma kuyalon kuya siye be ke sabule ko ki mata ala soso ko ula ya sibe ke sabule ki mata ko konula mawlo na yeno le kafo al maqsad al azim min maqasid fardiyati as-salah huwa ijtinab al ma'asi wal munkarat kafo jasi fo mini jai waena ala nawolo jala moko jala wini ne ko ke sabule kamo mata ala soso ko ula e ke sabule kajo nyuma ka wodi moma akuma ni sunta joro mino ata na fa okuma la bana kula allakum tattaqun tuwaina na sungo kala ama forosele wala wini ne sa ayke ala yenshe mole ala yenshe mo jenele alladhi yaj'alu bainahu wa baina adhabillahi wiqaya mu'mina silaka jindo aleni ala jangata woche ana jindo na woche di bittiba'i awamirihi wajtinabi nawahihi ala wafa ko muluma ko ake wulukela ala wagbe na kabo ko muluma wulutoye wakata da mutu tauhidu bondala ba wakata da mutu hake bondala ba wakata da mutu ala soso bondala ba akata da wo susula ale ko na mata la obela ko le to ko ala enshemo jala sa ese fo mu male ko ala enshemo mu mi ate bola misila ala batula watibe me wo beni ake asi nyo maka atoro asi nyo maka atonyo jala sa isa fo male ko ala enshemo tilana limani ya mata la woti la le aslan wallahi la yu'min wallahi la yu'min wallahi la yu'min kumodi ye ko woti se kalimani ya mole kawo fo sinye sawa ki se kalaka
cila ko we jele ako alladhi la yu'minu jaruhu bawa'iqahu mu'miye ani mu'mi kafoni wote dutiyala atroyama eleni mu'mi sila bongena ate dutiyala itroyama eri mu'mi ya sidi ngia beni nyoma ate dutiyala itroyama ere troyale sila duma watibe ya jewela ya basila ya fe unsunyala ya fe unlotinyala tinyeli ko susu iyena bedalo cila ma fa alayhi salatu wassalam المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده كيوامنا كو سلاما كو جene wole silama bebe wejele silama una kisila kabo minne toroyama ate wiya fala ate namima ya kala mo ni nyon woche ate mo ya furu tinyala adala ate koto folike annen ko jumo kisini kabo ma ate moje wala kaba fenani aburu fenani koju muna kisila kaboma ata juma na dana kata doma abiyote sa doma nyango wala islama bebele ko jene mu'mini le wolo wal mu'minu man aminahu an-nasu ala dima'ihim wa amwalihim ko amena ko mu'mini ko fenani jele muna sila kaduti yala mu'mino kafa alala ni moka mo na furo dama atena na ko kala muna sa kaduti ya bebela mu'mino kafa alala monni mojeli ako tena sawoma ko nyango ko wole mu'mini bebele wo be ajela moni alula le al-islam kulluhu mahsurun fi makarim al-akhlaq islam ala kafoni kabiya fingi mi kono wole buto ko makarim al-akhlaq ko jonyuma kala den kafamu ya ko nyuma di moma ala wole ke kamo chena ko awolo wa innamal umamul akhlaq ma baqiyat fa inhum dhahabat akhlaquhum dhahabu ko amena ko mando ko minde ko ko nyangu ko jonyuma le to ko mando an ko ni jonyuma ko ka bolo ko mando ko fendale le wutu kata fo moye ma daqat biladun bi ahliha duti silo benena adama dene tanki ni jo kay walakin akhlaq ar-rijali tudayyiqu me jo koro we kila wole du fo andilo benena ilema katere do alo wasani katima dan ko ka wala kala afotu ilema fi kaseya ko de wala kala afotu ilema ko mota fekiya minna wakala yokurone wulu kala walakin akhlaq ar-rijali tudayyiq ikene jokurumi kan ucho wala kite jorob tolo benna ima amo moloja mojo nyuma mawta agwanza woche yo mona fatimini tilana hadisa mi fola alayhi salatu wassalam kafo ana ko urumla mi fola aluleta niya bolo katimi ata ana fa jorodilo rajulani tahabba fillahi ijtama'a alayhi wa tafarraqa alayhi ko mumulu kede duti ya shola kiamalona ko wasi ya kwadi jene ule mo flamina nyon kanuna ala ko koson kanyon kanuwe kala dan ala ko koka kaba kato ko kata fara akoka dunya ko mala dende ana bade mulu yanoni minena ala kafona ele wini kwitato ala kuma kan karan yalo ale wini kwatato ala kuma kan karan yalo a beweti nyombe joroki lombo aya we do a woche nyona dianya we do a woche aduna a woche kabe mindema li ajli kitabillahi azza wa jalla kabe ala kuma kama awoto nyasu kwaka awa yenye na yake eno kato eno abe bakwana la kene ebe abe bo maloki ni ba ini mu mitamani we tuma de wona bana ilenye awe be wota makile to ya me ana ko da mela minde ko kada me ani ala kole koka kila kafo koka kaba kafara koka ko kiamaluna ko sara midi to aluma mu hamini ko alu tatika hamilo ko alu la sitole la rasilu yanko mi foni alu je kani mawole obene aha awro bomu aya sela sunitere ulu taminde yalo fende dadi la uluma kuyafo ko ulu tanifo ko wabo katina be koka awe fola ko kwana durusi la fi obene yushaffa في 10 من أهل بيته ممن وجبت عليهم النار موتام بسكاينو إلى جيكاني مولو أتي وبا واجب على ولو ما قولوا دوندو جانما كله سوينا لك ولو يا فعلا يكوي ولو توي كافنا نديني نكوا بولو توي إلى كوسون كولا تا الجنة كون على كذا ترى كنا بياتي وسوا آم وكوبالله كبا فناني يوروبوا فلامي نيبوني آلو ولو تاكيتي كتودي ويلبس والديه يوم القيامة تاج الوقار مفا بني وسني فلا
ka i wuro bo fla wulu ki kala lobbe nyakoro ko dembe be so laleni kamma fa fulawe masaya fulawe kawta kabia wulu kuna kabo ko wulu tate kuma lo kala oba hena wulu la woketo jeunye alu ko na dusilawo igere loni to susu mafela niwe bunye baba mulu foni tilabe alayhi salatu wassalam kata agban ala kuma kana etena na wollo ni labo ayeno kafo ko wo bunye su foni loni wo kebo anya mafoko na dusilawo kembisa wa bela ni minde ko ka wole jo nyumale kala di ka jo nyumawo ka bare no amonya ala wole ke mi be fotole moni alu ya lon kafo ko aye mo balele ala fe ayal lon kafo ko ala kalkiye a ko ka kabe minde ma alu ne wati be ala kura yani ala kumakana fende du kuro ko kamidia ni ala nyakase akumakana wole ko sawe mona la du kuro kono mo uma wati mi kafo ala sosowe wara femi de uboto du kuro koka kuyana mi mone alunya kweni wo rafu tole kabo du kuro koka waji ale utu kafo ko dunya la ban ko be basila few wala fene niwe la fi jonguma wo kado ka jomuru soro ye utu yallon ko la khaira fihim ala wolo na aya ko lo kafo ko mo bebe tale akuma kan bodu kuro koka kala je sama alu mulu wonyini siya koka alu le mo bawle yi place lo na ala fero ilo jawtu koko na ibiao masala iwoto yi nuna alu la karana watibe wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa iwallo na kabo kwa lakiti la lola kizuse kasi awonye kini fatanu kabo niladiana nguma akake niladiana ngo susule kijelo mia kisabari fa innal jannata hiya al-ma'wa wala ko wakete place bebe di ma aljina kono wala sini kamoni aluma kono ikawo ko badebe wolotinye dunya kono ya bi masawi al-akhlaq ni yuko yale kala mota ma ala waleke kala dinya ko na kanu ya monya ala waleke kama kunya wulanya ala waleke kala dinya kama hatimu kunya ala waleke ilmu nafi wal ilm taqwa kala wali mo ala waleke mo famule ni alo ni mo ko kala dinya ka dépenser no ya anya ala waleke ka halije wufu ala waleke ka halije wufu ala waleke kanu bu hakifu ala waleke kala dinya kama kunya belanya ala waleke kala dinya kama kunya wulanya ala waleke ibadallah inna allaha amarakum bi amrin bada fihi bi nafsihi faqala inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala nabiyyina muhammad wa ala alihi al-athhar al-barara برحمتك يا ارحم الراحمين ان الله يأمر بالعدل والإحسان